Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, renungenta i bas edisi tanggal 10 Januari tahun 2026, ibuat i bas Matius 12 ayat 21. Ope denga sibegiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur i bas keleng atendu, si natang-natang kegeluhen kami, si ngarak-ngarak kami i bas kami ndalani wari-wari kami. Pegegehi Kam kami alu katandu, Tuhan, gelah katandu e mereken gegeh reh teguhna pengarapen kami, maka Tuhan tetap si njaga ngkawali kami. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, reh kami ersembah bandu arah Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, renungenta i bas wari si sendah ibuat i bas Matius 12 ayat 21. Bagenda nina Kata Tuhan, "Janah i bas Ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen." Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i ja pe kita ringan, tema si angkat kami bas renungen i bas wari enda erpengarapen man Tuhan. Adi siperdiateken kegeluhen i bas doni enda, melala perbeben, persoalen. La hanya persoalen pribadi lepas pribadi, lit persoalen ekonomi, jabu, kegeluhen sosial ras si debanna kai kerina. Mon ban buena perbeben, ban lalana pergumulen, banci jadi lanai siakap lit dalen pulahna. E maka, man kalak si lanai ngidah lit dalen pulah ntah mekatep lanai lit kapna pengarapenna, e maka banci jadi turah me stres, turah depresi, putus asa, bahkan banci jadi mengakhiri geluh alu bunuh diri. Tapi kalak si meteh lit pengarapen, lit dalen pulah, lit dalen guna banci lepas i bas kerina perbeben e, e maka kegeluhenna tetap setia i bas ia ndalani wari-warina. Erkiteken kai? Tek ia. Ketika semangat menjalani kehidupan, pasti ibereken Tuhan dalan pulah i bas pergumulen perbeben e. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Jesus e me pribadi si tepat kal inganta erpengarapen. Si inget kematenna i kayu persilang, e me salah sada momen si ncidahken maka Tuhan Jesus enggo naluken kerina perbeben. Tuhan Jesus enggo naluken kuasa Iblis. I ja tupung Iblis berpikir ia menang, tapi kepeken je Kristus nalukenca. Jadi, banci siidah uga kuasa Jesus. Tupung kekekenna i bas si mate nari, e me dalan ia enggo ncidahken kemenangen. Enda pe tentu ncidahken man banta, kita pe ipegegehi, ipetetap ukurta, maka kita pe ibereken Tuhan gegeh, ibereken Dibata man banta sada kuasa guna banci naluken perbeben ntah pe permasalahen e. Jadi nats renungenta arah Matius 12 ayat 21 enda ngingetken kita, mpegegehi kita, maka arah kematen ras kekeken Jesus e mereken jaminen man banta. E maka penting kal kita erpengarapen, gelah kita pe keke i bas ngadapi kerina perbeben, kerina permasalahen geluh. Erpengarapen, senina ras turang, tentu e kari erbanca kita banci ndatken kemenangen. Erpengarapen, senina ras turang, e si erbanca kita ndatken dalan pulah i bas kerina pergumulen perbeben bas doni enda. Kalak si erkiniteken mbabai pengarapenna i bas kegeluhenna, mbabai kerina dampar geluhna tetap ngandalken Tuhan. Erpengarapen e me sada dalan. Ape ka kita erpengarapen i bas Kristus, si erbanca kita ngasup ngalaken kerina perbeben bas kegeluhen enda. Teruslah berjuang. Ola bene pengarapenta nandangi Tuhan erkiteken kai, kita enda sieteh kita e me umat pilihen Tuhan. Geluh bas doni enda singet, la mungkin kita la lit masalahta. Tapi bagi kai si ikataken sekalak bapak gereja, C.S. Lewis, bagenda nina, "Hidup dekat dengan Tuhan bukan berarti bebas dari masalah, tetapi dame i bas masalah." Jadi, senina ersurang, kalak si erpengarapen pasti ngaloken kemulian Tuhan. Enda enggo ituriken Tuhan, enggo isikapkenNa. Kalak si erpengarapen bakal ibereken Tuhan man banta kemuliaan e. Jadi tetaplah erpengarapen, gelah kerina jelma pe ngidah kemulian Tuhan arah kerina dampar geluhta. Ola pernah tadingken Tuhanta, rikut ras keluarganta, mari sibabai tetap erpengarapen man Tuhan Jesus, gelah e kari si ngarak-ngarak geluhta ndalani wari-warita tahun 2026 enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, KataNdu mpegegehi kami. I bas ndalani wari-wari kami, i bas erbage-bage situasi doni enda, tek kami, Kam Dibata la pernah nadingken kami. KataNdu mpegegehi kami, guna tetap ngasup erpengarapen i bas kerina situasi kegeluhen enda. Bujur Bapa, i bas Jesus Kristus, kami enggo reh ertoto man baNdu. Amin.